Nyob zoo kuv cov me niam tsev, ntev ntev kawg li os. Tau peb hnub no ces rau qhov tias kuv khwv khwv na, kuv ces kuv yog ib tug neeg muaj muaj ntau qav ntau tsav ntau yam hauj lwm qav num rau sab tom no, ces kuv khwv khwv kawg nkaus li. Yus ua ib tug niam tsev ces yus kev khwv hlob hlob li os, tsis hais nej tsis hais kuv tsis hais leej twg los yus yeej yuav khwv khwv na. Yus muaj plab muaj ncauj noj es yus yeej yuav khwv khwv, yus muaj me tub me nyuam ces yus yeej khwv khwv na. Tiam sis qhov twg los yuav yog yus muaj muaj siab thiab yus hu huas xwb. Hnub no ces kuv coj kuv cov me niam tsev nej los qhia txog rau ntawm tias kuv tus tshuaj mob ntsws, ntsws ua pob ua paug, ntsws ua hlwv dej, thiab ntsws qhuav es nws muaj mob rau hauv lub ntsws lawm, ces kuv muaj tus tshuaj yuav los mus rhaub dej haus pab thiab coj los mus tsau kua ka, cov kua ka dub rau haus. Tsis tas li los ntawm no kuv tseem muaj tus tshuaj es no rhaub dej haus kom qab los noj mov, thiab muaj tus tshuaj hnoos ua kab peem nrog rau huv si, rau ntawm tus tshuaj mob ntsws huv si na. Thiab kuv tseem muaj tus tshuaj kho zoo mob tsev me nyuam xoo pob ua paug, muaj cov kua dej dawb nplaum ntws los ntub rau yus tej chaw mos chaw tawm rooj tso zis ko ces nws txob khaus xoo pob, ntub txog twg khaus txog ntawd, txob khaus. Peb poj niam Hmoob ces tsis hais ib tug, tsis hais tej niam tsev laus tu tu tub tu kiv es mam muaj mob xwb os, tej me nyuam ntxhais xwb los ntxhais hluas nkauj xwb xwb los nws yeej mob na. Yam mob ntawd ces tsis yog kis os, yam mob ntawd ces mob raws huab raws cua, raws dej raws nag, tej dej tsis huv mus da da dej, thiab toj roob hauv pes muab tsuag tsuag tej niag tshuaj tsuag nqeeb ne, tej niag tshuaj tua nroj ne, ces ntws los rau tej hauv dej tauv rau pem tej pas xais ces mus haus tau ces nws ua npeej rau yus cov me nyuam tub me nyuam ntxhais. Ho tsis tas li los lawv cov me ntxhais thiab cov nyab hluas hluas ces lawv tseem sib mus zoog cov niag npa vem xeej ko ces lawv muab tsuag tsuag tshuaj rau ces nws thiaj li npim rau tej me chaw mos ntawd ces nws thiaj li muaj ntau yam mob tsis zoo los rau tej tub tej ntxhais na. Tej nyab hluas hluas twb tsis tau tu me tub me nyuam los kuv yeej pom coob leej ntau tus yeej mob li ntawd. Mob ntev mus nej tsis kho ces muaj cov niag kua dej dawb kua dej nplaum ntawd ntsuag los lauj, mob taug txoj hnyuv zuas qe hnyuv me nyuam ntawd mus rau pem lub ncauj tsev tub, lub twm koo ces ua rau cov zuas qe ntawd sib nplaum sib lo, tsis muaj me nyuam. Tej roj ntsha los tshwm dub dub zoo nkaus tej niag nqaij tsaws nqaij lwj, kua faj siv dab rhuv ua li ces yog tsis kho ces nws txoj hnyuv me nyuam ncauj tsev tub ntawd xoo pob ua paug ua kev txhab ces mus rau teb chaws ces lawv tseem hais tias mob ung thư lauj, niag mob qog noj ntshav rau pem tej tsev tub lauj no ces nws muaj ntau tsav ntau yam mob na. Kuv muaj tus tshuaj ntawd yuav los mus rhaub dej rau haus kom zoo, tu qab nrho thiab rhaub dej rau da, ntxuav tej chaw mos ntawd. Nej leej twg ho xav tau no los ho hu rau kuv, kuv kuj xa tau tib yam nkaus na. Kuv yeej muab tus tshuaj haus kom ceeb laus thiab kho roj ntsha kom tsis txhob mob mob duav thiab tsis txhob mob mob plab huam plab dhia nruj nruj rau tej sawv plab sawv raum huv si. Rhaub dej haus rau lub caij ntuj sov, yus mus ua liaj ua teb no ces haus dej khoob xwb ces haus ntau ntau los kuj muaj tej tus niam tsev ces nws mob mob tsev tub mob nws lub ncauj twm koo ntawd ces haus dej ntau ces ua rau nws ob txoj hlab raum ntawd lim tsis tshua tau dej zoo ces nws kuj mob mob plab dhia plab huam, mob plab nruj sawv duav sawv raum thiab na. Es kuv muaj tus tshuaj yuav los rhaub dej pab rau kom yus cov me niam tsev ntawd tsis txhob muaj muaj mob. Es peb txhob cia mob loj loj lawm peb mam kho, mob loj loj lawm ces kho thaum ntawd nqis tshuaj nqis neeb. Koj txawm mus kho tshuaj teb chaws los yeej yuav tag ntau. Kuv tseem hnub ib kuv tus niam dab laug tom kuj yem no tau tso peb sawv daws tseg es tuag no es peb mus pom tuag tom ko es kuv tseem hnov kuv tus niam laus, kuv ib tug niam laus na nws tseem hais rau kuv tias nws tus me ntxhais es yeej muaj qhov es txob khaus teb chaws mos, muaj cov kua dej dawb kua dej nplaum ntawd tau ob peb lub xyoo los lawm, tiam sis lawv kuj tsis mob siab kho li ces nws tus txiv los ho tau yuav niam yau tsis hlub nws thiab ces lawv kuj muab nws nrauj los nws kuj tsis kam mus raws neej tsa ces nws kuj nrog nws cov me nyuam nyob rau hauv lawv cuab Hmoob ntawd ces nws mus ua zog ces nws cia li mus plob mus tawm rooj tes nws cia li muaj paj nchuav cuag nkaus tso zis nrog tej quav ntawd los ces yog no mus khav rau lub teb chaws tsev tshuaj loj kiag los lawv yeej hais tias mob lub tsev tub ntawd loj dhau lawm, ua ung thư lawm ces no lawv tsis kam kho, lawv tsis paub kho lawm ces yuav kawg mus txiav lawm xwb no ces nws tseem los nyob rau pem tsev es mus cum diam ces cum diam hauv ces pom ib qho dub dub luaj tus ntiv taw xoo. Tab sis mas lawv hais tias txog txij yus cum es pom luaj ntiv taw xoo ces nws twb luaj lub nrig los sis lub qe os lawm no ces ib zaug no ces nws yeej tab nchuav tas li ces nchuav ciaj nchuav tuag ces ua rau tus neeg ntawd daj daj thiab mus tsis taus kev ho twb tsis muaj zog li lawm es seb kuv puas yuav kam muab ib qho tshuaj rau no es kuv tseem hais rau nws tias no muab los kuv yeej kho tau kawg, kuv yeej muaj zoo zoo tshuaj ces kuv twb kho tau coob leej ntau tus los lawm ces muab los kuv yeej kam kawg tab sis thaum mob loj loj li ko lawm ces peb txawm tias kho tshuaj Hmoob los tus nqi yeej hnyav na ho no tshuaj Nyab Laj los luag yeej tsis kam kho, luag yuav coj mus phais tab sis muab phais muab txiav muab hlais ces cov kuv pom zoo ces tsawg tsawg tus xwb na. Mus kho rau lub teb lub chaw ces lawv yeej heev qhov niag muab diam ntsw thiab muab tsev me nyuam txiav xwb, tiam sis yog thaum nws mus ua ung thư lawm ces nyuaj nyuaj kho li. Muab tshuaj Hmoob ces yeej zoo tau tu qab nrho, kuv yeej kho tej nkauj tej muam tej niam hluas los kuv yeej kho coob tus ntau los lawm ces yeej yuav tsum zoo xwb, muab raws qaib noj thiab rhaub dej haus, rhaub dej da huv si ces kuv yeej tsum kho tau zoo tu qab xwb. Tiam sis yam twg los yog thaum mob loj loj li ntawd lawm ces nyiaj txiag yeej yuav hnyav zog na. Yog yus muaj siab kho thiab yus ho tias tsis tib tus nqi kim no ces luag yeej yuav tsum muaj tus pab tau yus thiab. Ho yog yus hais tias no yus tus mob loj loj lawm los yus ho tsis txaus siab kho ces tsis hais leej twg los luag yuav tsis pab yus kho kam tiag thiab na. Ho lub teb lub chaw ces lawv txawm tias muaj ib teg nqi ntau los yog thaum lawv tsis nyam kho ces lawv kuj yeej hais tsis paub ntshai yus tu siab li lawm na. Es kuv muab tus tshuaj yuav coj los mus rhaub dej rau haus kho kom tus tib neeg mob tsev tub ntawd zoo taus tus qab, qog noj ntshav los nws yaj tau, tsis txhob mob ntxiv ho nws zoo taus tu qab nrho na.